Hindi yan. Tag-isa kayong bulaklak ha. Oo. Bigyan nyo kay mami mo. Babasag yan ah. Ginabi na tayo eh. Traffic. Doon na lang tayo sa labas ng gate. Kaya nga, pagkatapos eh. Kanta nyo muna happy birthday si mami mo. Happy birthday, Mommy. Happy birthday, Mommy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy. Ito pa isa. Happy birthday, Mommy. I love you, Mommy Joy. I miss you. Ba, apat yan. I love Yan, tagi-isa kayo. Diba? Ayan. Masaya si Mami Joy, ah. Ah, masaya? Two. Masaya si Mami Joy. Masaya si Mami? Saan? Uy. Dito. Si Mami Joy, may patay. Dito, ano? Masaya? Uy, sa loob. Ah, sa loob daw. Katabi ko, katabi ko. Sino mo? Baba. Makita. Sa baba doon. Ilalim. Malanggan. Malang. Katabi ko? Tabi ko si Mami. Ayan. Hello ka nga kay Mami. Hello. Yung mami, ginabi na kami, mami. Nakatulog na siya sa, sasakyan. Matulog. Ikaw, di ba? Tag-iisa sila ng flowers. Mami, I love you. I miss you. Uy, ano kay? Okay. Happy birthday na kay mami. Paalam na kay mami. Para... Birthday, Mommy. Happy birthday, Mommy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mario. Happy birthday, Mommy. Uy, huwag niyo ampasin. Mommy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mommy. Alright, babay na kay mami. Labas na tayo. Bye-bye, Mommy. Bye-bye, Mommy. Love you. Aww. Tara na. Bye-bye, Joy. Bye-bye, Mommy Joy. See you again. See you, Mommy. Hmm.